Hallo Kinder, wie geht's? Hoffentlich gut. In the last week, we learned accusative. Now, let us revise it in short. What is accusative? Whenever you have a transitive verb in a sentence, there are two important things that need to be in the sentence. One is the subject, other one is the object. Subject is the doer of the verb. Whoever is doing that action, that is the subject, doer. Subject is always in nominative case and object of the sentence is always in accusative case. Now the object is in accusative case means what happens? The article of the noun changes. That too only for masculine, we have already seen this. Only for masculine there is a slight change in article. For feminine, neutral and plural nouns there is no change in article, it is same as nominative. Now, let us practice all this in our Arbeitsbuch. Das ist jetzt Arbeitsbuch, Seite Nummer 117. Übung 7. Bildersätze. They have given some points. We have to form a sentence out of it. Zum Beispiel: Charlie spielen Tennis. Brauchen Tennisball. So first sentence we can form: Charlie spielt Tennis. So we have to conjugate the verb properly. Charlie spielt Tennis. Braucht Tennisball. Now before Tennisball we have to put an appropriate article. So they have put einen Tennisball. Because Tennisball here is the object of the sentence. So it is accusative. So it is einen. Unbestimmter Artikel einen. Similarly, Beispiel A. Stefanie hören Jazz. Sie brauchen CDs. Stefanie hört Jazz will be the first sentence with proper verb conjugation, hört. And sie braucht CDs. Now CDs is plural. There is no indefinite article for plural. So we will just say sie braucht CDs directly. One more example. Angela lernt Musik. Sie braucht eine Gitarre. Gitarre is feminine, so we will say eine. It does not change in accusative. Feminine articles do not change in accusative. One more example. Nikolaus lernt Japanisch. Braucht ein Wörterbuch. Wörterbuch means dictionary, it is neutral. So, unbestimmter article is ein, same as nominative. So, what we have to do is, we have to just think of the article only if it is masculine. Because only for masculine noun it changes. Otherwise, it does not change. Sandra recherchiert im Internet. Example number E I am telling. Sandra recherchiert im Internet. Recherchieren means to calculate. Sie braucht einen Computer. Computer is masculine, so we said einen. Okay, extremely simple. Try writing sentences for example D and F also. Jetzt Arbeitsbuch Seite Nummer 118, Übung 9. Was passt? Wir haben immer zwei Optionen. Wir wählen nur eine Option aus. We have two options in each of the sentences. We have to select only one of the options. Elizabeth hat einen or ein Haus. House is neutral, so it is ein. Das Haus hat, Garten is masculine, so we'll say einen, Garten. Aber keine Terrasse. Terrasse is feminine. Es gibt einen Balkon, aber keine Pflanzentöpfe. That is plural, so keine. Im Keller gibt es eine Waschmaschine, aber keine. Im Bad gibt es einen Waschbecken, aber keine Badewanne.
Okay, simple. Jetzt üben wir Dialoge. We are going to practice some dialogues over here. Very, very small mini dialogues. There are 3 of such. First one is, welche Zimmer gibt es in deiner Wohnung? Which rooms are there in your flat? So you have to tell. Es gibt. Es gibt means there is or there are. And then whatever comes after es gibt is always in accusative case. So we have to choose properly. So we can say, es gibt ein Wohnzimmer, ein Schlafzimmer, ein Kinderzimmer, ein Bad, eine Küche und einen Balkon. You have to mention the rooms. We can carry out this dialogue in pairs of 2 multiple times. Second dialogue is, welche Möbelstücke gibt es in deiner Küche or deinem Arbeitszimmer, whatever. We can mention any one room. Accordingly, we have to choose the correct article. Zum Beispiel, welche Möbelstücke gibt es in deinem Wohnzimmer? Es gibt ein Sofa, ein Regal, einen Fernseher und einen Stuhl. Okay, you can mention any few furnishing items that can be there in a living room. Next dialogue is, wie ist deine Wohnung? How is your flat? You have to describe the flat. So you can answer this question in about 4 to 5 lines. Meine Wohnung ist groß oder nicht so groß. You can either say groß for big, nicht so groß is not so big. Es gibt 3 oder 4 Zimmer. How many ever rooms it is, you can fill over there. Which they are, that also you can tell. Then you can say, each room you can describe. For example, die Küche ist dunkel. Das Schlafzimmer ist gemütlich. Das Wohnzimmer ist klein. Das Bad ist sehr groß. Und der Balkon ist ruhig. Okay? In this way we have to answer the question. This dialogue we can carry out in the class in a better way. Similar but a longer dialogue is there in our Arbeitsbuch, Übung 10. Bilde Dialoge. This is a dialogue between 2 people. One person is asking about the flat of the another person. Grüß dich. Wie ist denn deine neue Wohnung? Or dein neues Studio Apartment? Sie ist schön. Sie ist groß, klein, zentral also you can say. So many things. Wie groß ist die Wohnung? Sie ist 70 Quadratmeter. So you can either tell the size, actual size, in square meter. Then you can go on for telling number of rooms. Sie hat 4 Zimmer. Ein Wohnzimmer, ein Schlafzimmer, ein Bad und eine Küche. Okay? Leider gibt es or leider hat die Wohnung keinen or keine dash. For example, leider gibt es keinen Balkon. Leider means unfortunately there is no balcony. Und wie ist dein Zimmer? Oder deine Küche? Any room we can ask. And in the answer we can say, mein Zimmer ist gemütlich. Or mein Zimmer ist dunkel. Or die Küche ist sehr groß. Next question. Ist die Wohnung möbliert? Möbliert means furnished. Ja, das Wohnung ist möbliert. Sie hat ein Sofa, ein Bett, etc. etc. So you can go on for telling each specific room also. Das Wohnzimmer hat ein Sofa und ein Stuhl. Das Schlafzimmer hat ein Bett und einen Schrank, etc. etc. You can tell about each room. Und wie hoch ist die Miete? Wie hoch ist die Miete means how high is the rent? How much is the rent? Die Miete ist
600 Euro, any amount you can say over here, ranging from around 400, 450 to 1000, 1100, etc. Or you can also say the meter is nicht so hoch or viel zu hoch, niedrig, etc. Very high, not so high, all those things. Okay, this dialogue also can be carried out in the class. Übung 12. Das neue Haus. Was braucht man noch? They have given two things every time in each of the question. What we have to do is, we have to tell that the first thing is there but the second thing is not there. They have given one example. Es Tisch Stühle. Es gibt einen Esstisch, aber keine Stühle. So first one you have to use with a unbestimmter article and another noun with negation, with the proper ending. Es gibt always takes accusative. Beispiel A. Es gibt ein Badezimmer, aber keinen Spiegel. Beispiel B. Es gibt ein Arbeitszimmer, aber keinen Arbeitstisch. Beispiel C. Es gibt ein Wohnzimmer, aber keinen Fernseher. Okay? Similarly, you have to form dialogues. Very easy. Now we have to see negation. Negation. How to negate a word. So, in this chapter, we are going to look at the negation word nicht. Nicht means not. So, what all does nicht negate? It is listed down in this list, in this slide. First one, before an adjective. If you want to negate an adjective, then you put nicht before that adjective. For example, mir geht es nicht gut. I am not well. Meine Oma ist nicht streng. My grandmother is not strict. Okay? In that way, you put nicht before the adjective gut, streng, or any other adjective. Second one, before a definite article. If you want to negate a noun with a definite article, you put nicht before that. Das ist nicht der Vater von Nikolaus. That's not the father of Nicholas. Or das ist nicht die Mutter von Maria. So we have here the noun with definite article and we put nicht before it. Third one, before a possessive article. If you want to negate a noun with a possessive article, you put nicht before it. Das ist nicht meine Mutter. Das ist nicht sein Buch. For example, not my mother, not his book. Or a preposition. Zum Beispiel, ich komme nicht aus Pune. Ich wohne nicht in Berlin. Aus and in both are prepositions. So we put nicht before them. Before a pronoun. Ist das Maria? Nein, das ist nicht sie. Is that Maria? No, that is not her. So sie is a pronoun over here which refers to Maria. And we have to put nicht before it if you want to negate it. Is das Lukas? Nein, das ist nicht er. Er is also a pronoun. We put nicht before it. No, that is not him. Next use is before a proper noun. Proper noun can be a name of a person, name of a city, name of anything. Zum Beispiel, das ist nicht Pune, das ist Mumbai. Das ist nicht Pune. Pune is a proper noun, we put nicht before it. Das ist nicht Daniel, das ist Michael. Nicht Daniel. And the last one is negating a verb. If you want to negate a verb, you put nicht at the end. Ich schwimme nicht. Ich komme heute nicht. I am not coming today. Correct?
So we put nicht at the end. Otherwise, we always put it before the part we want to negate. Only here, we put it at the end. Okay? Simple. Kein is used before a noun. If the noun does not have an article or an indefinite article, then you negate it with kein. Zum Beispiel, hat deine Wohnung einen Balkon? Nein, sie hat keinen Balkon. Here, the noun had an indefinite article, einen. So we negated it with keinen. Hast du eine Waschmaschine? Nein, ich habe keine Waschmaschine. Here also indefinite article, we negate with negation keine. Haben die Kinder Hefte? Do the children have notebooks? Here, the noun does not have an article. So you negate it with keine. Nein, sie haben keine Hefte. Okay? So simple. Before a noun. It is used basically to negate a noun. This can be practiced in Arbeitsbuch Übung 13. Antworte mit Nein. Zum Beispiel, hast du einen Kuli? Nein, ich habe keinen. Now, it is a short way of answering. The actual answer is Nein, ich habe keinen Kuli. But the Kuli is obvious because we are talking about Kuli only, everyone knows. So, we can skip that noun and we can end the answer at keinen. Nein, ich habe keinen. Hast du eine CD? Nein, ich habe keine. CD is feminine, so we said keine. And we can skip the noun CD. Hast du ein Wörterbuch? Nein, ich habe keins. Keins is for neutral. And hast du viele DVDs? Nein, ich habe keine. DVDs here is plural, so keine. Similarly, we can form small dialogues for each of these nouns given. First one is Heft. Hast du ein Heft? Nein, ich habe keins. Hast du einen Laptop? Nein, ich habe keinen. Hast du Bücher? Nein, ich habe keine. Okay? Similarly form dialogues for each one of them. And Übung 14. Ergänze nicht oder kein, keiner, keinen. Okay, so you have to choose properly. First one. Heute geht es dash. We are negating the verb, so we have to use nicht. And kein or keinen is an article. It cannot come at the end of any part of sentence. So you have to use nicht. Heute geht es nicht. Ich habe dash Zeit. For negating a noun, we need kein, kein. And Zeit is feminine. So we said, say keine. Ich habe keine Zeit. Der Film beginnt in 20 Minuten. Und dash in 30 Minuten. Now here, there is a preposition. In. So before a preposition, we use nicht. Und nicht in 30 Minuten. C. Sujit kommt dash mit in der Pizzeria. Here also we use nicht. We are negating the verb. Sujit kommt nicht mit in die Pizzeria. Mag dash pizza. Here we are negating a noun. So keine. Pizza is feminine. Keine Pizza. Melanie wartet auf Simon. Aber kommt nicht. Ich kann keinen Kaffee kochen. Die Kaffeemaschine ist kaputt, negating a noun, so keinen. Max hat keinen Fernseher. Okay? Simple. Jetzt Aufgabe 15. Schaue die Bilder oder das Foto und die Zeichnung an. Was braucht Leonie für ihr Apartment? Okay? So what is the situation? Leonie kommt aus Hannover und studiert Informatik in Berlin. Die Hauptstadt Deutschlands. So she is from Hanover, but she is studying in Berlin. Zurzeit means currently. Zurzeit sucht sie ein Zimmer
Unterkunft ist ein Problem in Berlin. Currently, she is searching for a room. Unterkunft is accommodation, a place to live. Accommodation is a problem in Berlin. Why? Alle sind besetzt. All the Wohngemeinschaft. Wohngemeinschaft, you must be remembering, it is a flat which is shared by different individuals like bachelors. Okay, that is a WG. Alle WG sind besetzt. Daher sucht sie ein Studio-Apartment. Daher means therefore, hence. She is searching for a studio apartment. Sie findet eins, aber es ist nicht ganz möbliert. She finds one, but it is not really furnished. Deshalb ist die Miete auch nicht hoch. That is why the rent is also not high. It's a good thing. Leonie findet es günstig. She finds it comfortable, reasonable. Okay, so down there is a paragraph about what is there and what is not there in the flat. We have to use the proper endings everywhere. Mostly it is all accusative. So, es gibt ein Küchenschrank. Küchenschrank means kitchen cabinet. Küchenregal. Küchenregal is kitchen cabinet. A shelf that you have in the kitchen. So, regal is neutral. So, it will be ein only. In the dash, you can put a cross or a dash. Es gibt ein Küchenregal, aber kein Geschirr. Geschirr is also neutral. So, it remains kein. Natürlich braucht sie auch einen Geschirrspüler. Geschirrspüler is masculine, so einen. Und eine Waschmaschine. Waschmaschine is feminine, so eine, E at the end. So similarly, try and write the endings everywhere. Everywhere it is accusative. Okay? Simple. Also dann, bis bald. Tschüss.